C'est notre ultime défi, parcourir à bord du Starex les routes du sud, de la RN7 à la RN10, puis jusqu'à la RN13. La route qui relie Iosi à Fort-Dauphin, puis Fort-Dauphin à Vanguindrano, traverse l'un des visages les plus rudes et les plus authentiques du sud de Madagascar. C'est un long voyage qui fait passer le voyageur des plateaux secs du centre jusqu'aux forêts humides de la côte orientale, en suivant des routes tantôt poussiéreuses, tantôt noyées par la pluie. En quittant Iosi, la terre se fait rouge, le paysage s'ouvre et les premiers troupeaux de zébus apparaissent. La route nationale 13, qui mène jusqu'à Fort-Dauphin, n'a rien d'une grande voie moderne. Elle se transforme vite en piste de terre. Dès la sortie de la ville, le bitume disparaît, remplacé par des pistes chaotiques où les véhicules avancent lentement. Le trajet jusqu'à Betroka se fait au milieu d'un décor de collines arides, entre quelques villages isolés où la poussière semble éternelle. Plus on avance vers le sud, plus la route devient difficile. La piste est creusée de nids de poules, parsemée de pierres et de zones sablonneuses. Pendant la saison des pluies, elle se transforme souvent en bourbier où seuls les véhicules tout-terrain peuvent s'aventurer. Autour de Beraketa et d'Ambovombe, le paysage devient plus sec encore, presque désertique. Le vent du sud balaie les arbustes épineux et les rares habitations se confondent avec la terre ocre. Dans cette région, la route est en très mauvais état. Elle n'est pas goudronnée et se dégrade, chaque année sous l'effet des pluies et du passage des camions. Ce n'est qu'à l'approche d'Ambovombe, puis sur la portion finale vers Fort-Dauphin, que le bitume réapparaît par endroits, même s'il est parsemé de trous et de fissures. Après plusieurs jours de voyage, on finit par apercevoir la mer. Fort-Dauphin surgit au milieu des montagnes et de l'océan, entouré de baies turquoises et de plages bordées de cocotiers. C'est comme un mirage après la poussière et la fatigue du trajet. Mais le voyage ne s'arrête pas là. En quittant Fort-Dauphin pour se rendre à Vanguindrano, on découvre une autre facette du sud-est malgache, plus verte, plus humide, mais tout aussi difficile à parcourir. La route nationale 12A longe la côte et serpente entre rivières, lagunes et forêts. Les premiers kilomètres, jusqu'à Manambaro, sont encore goudronnés et praticables. Mais très vite, le bitume disparaît à nouveau. La route devient une piste étroite, sablonneuse, souvent creusée par les pluies. Elle traverse de nombreuses rivières qu'il faut franchir sur des bacs, parfois motorisés, parfois tirés à la main. Ces traversées peuvent durer des heures, surtout quand le niveau de l'eau monte ou que le bac est en panne. Entre Manantenina, Mahatalaki et Ebakika, la piste se dégrade fortement. La boue, les ornières et les passages de rivières ralentissent considérablement la progression. Les paysages sont magnifiques. Forêts littorales, villages de pêcheurs, cocotiers et champs d'oiseaux. Mais la route exige patience et courage.